баспана мәселесі ғой. Біз ауылдан келдік, сол кезде есімде 20 мың теңгеге одна комната, иә? Иә. 25 мыңға. 25 мың ба? Иә. Айлығымыз сол шама 25 30. Өзі айлықтың өзі 25 30. Қаражат қой бәрі айналып келіп, қаражатқа келіп тіреледі. Өзі мынадай фильм жоқ түсетін, өзі мына Instagram деген жоқ. Бір нан алу ақшамыз болмайтын кездер болды. Мен бір қуанатыным, екеуміз мен ашылған кезде бұл өзін басуға тырысатын. Бұл ашылған кезде мен өзім басуға тырысатын. Сөйтіп бір-бірімді түсініп, жаңағы сабырлықпен сөйтіп жеңдік деп ойлаймын да мен.